Teknik Öğretmenim kanalından selamlar arkadaşlar. Şimdi Arçelik mikrodalga fırın tamir edeceğiz. Mikrodalgamızda herhangi bir yaşam belirtisi yok. Ben sigortasının patladığından, yani sigortasının yandığını düşünüyorum arkadaşlar. Önceki videolarımda mikrodalga parçalamıştım. Bunu mikrodalga çalışıyor kartı. Şu an sadece test için fişini taktım. Mikrodalga fırını açtım ama ışıkları yanmıyor. Herhangi bir belirtisi yok. Şimdi fişi tekrardan çekiyorum ve sigortayı kontrol edeceğim. Şöyle bakın arkadaşlar. Genelde bu tarz elektrikli ev aletleri bozulduğunda kartı yanmış, beyni yanmış deyip tamir etmezler. Ama çok basit arızalar olur. 1 liralık, 2 liralık. Şu sigortası. Bu sigortayı söküyorum. Ben ilk defa, daha teşhis de koymadık, sigortasını söktüm. Önceki mikrodalga fırından söktüğüm sigortayı takıyorum. Yani bu olduğunu düşünüyorum. Daha arıza tespitini de yapmadım. Ama direkt denerken şöyle takıyorum fişi ve mikrodalga fırın çalıştı. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Genelde servislerde bu tarz şeylere kartı yanmış, beyni yanmış deyip tamir etmiyorlar. Gördüğünüz gibi bu sigortayı ilk defa sadece video çekim esnasında denedim. Değiştirdim ve çalıştı arkadaşlar. İlla ki böyle bir kart bulmanıza gerek yok. Bu sigortalar arkadaşlar cam sigorta diye geçer. Bu seramik ama yani cam sigorta diye de geçer. Satılır. Üzerinde akım değeri olur. Akım değerine göre elektronikçilerden alıp değiştirebilirsiniz. Başka bir şey değil. Evet. Sorularınızı arkadaşlar yorum kısmında sormayı unutmayın. Kanalıma abone olarak videolarımı takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.